Namanya siapa? Mau bikin tuyul lah. Mas Wildan. Simpan, jadi hari ini aku kedatangan paket guys. Namanya siapa? Namanya siapa? Alipa. Aku bikin prince. Ini Mbak Ais. Aku Ini Mas bikin- Idam. Aku mau bikin tuyul lah. Ini Mas Wildan. Mas Jidan gambar apa? Rumah. Mbak Alisa gambar apa? Satu sini. Mana? Rumah gue nih. Ya rumahmu itu, sebelahnya itu rumah siapa? Rumah siapa? Satunya. Aku. Masa mana lihat? Kebalik loh. Mana hantunya mana? Kebalik, bikinnya lo kebalik. Ini udah gini harusnya hadapnya. Nih. Aku mau sini aja ya, Bu. Ya. Betul nggak? Iya, bisa, bisa. Unboxing time. Jadi hari ini aku kedatangan paket guys. Ini paket aku tuh ada beli agak robek ya bun. Baru beli mesin gitu, mesin obras. Jadi kemarin kan di tahun lalu aku udah beli ini kan mesin jahit. Nah aku hari ini beli mesin obras. Mari kita unboxing. Yuhu, mesin baru. I'm very excited. Wow. Ini dapat benang ya? Dikasih bonusan. Oh yes, I.
Gimana sih ya bukanya? Tolong mempermudahlah aku dalam membuka cara. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bukanya lewat mana? Tipenya yang 14 HD824. Ini tuh saudaranya dari yang kemarin mesin jahit, sama-sama hebat duit. Susah ya bun ya. Oh, dari sebelah sini mukanya. Wow. Kita buka. Jadi di gambarnya itu dapet ini mesin, obeng, pedal, ini apa buat bersihin, jarum, ini pisau, ini tuh tempat benang kayaknya, sama ini tempat masukin benang. Unboxing time. Masya Allah, Masya Allah. Dapat bukunya dong, buku instruksi. Di situ dapat tempat benang. Ini buat naruh benangnya. Habis itu dapat jepitan buat masukin benang, jarum, dan kurang tahu apa aja. Nanti aku bakal baca. Ini dapat, ini pesan aku stopper 1000-an. Dia lagi promo gitu, jadi aku beli 5. Langsung kemana aku beli 10. Ini pedalnya. Oh, ada lagi ini buat wadah tempat potongannya itu. Cantik banget guys, tuh so pretty, so pretty. Kita bakal angkat dulu. Wow, so pretty.
sini. Oh, ini dimasukin dulu. Hmm. Wow. Aku pasang. Ini gini nggak sih? Kayaknya ada ininya deh. Ada tempat ininya. Wow. Oh, nice. Oh, udah dicobain gitu sebelum dikirim. Tapi kita coba ya, siapa tahu nggak bisa. Udah dipasang kan? Udah. Ini sih yang benang 4. Kita geserin kali ya. Plastiknya. Ini tuh tempatnya di mana? Kayaknya tempatnya di sini deh. Mana sih? Pedalnya nyucuknya di mana? Ini kita perlu it's portable. Selalu lucu menyenangkan bisa. Kita buka ini. Ini tuh memang satu paket atau hadiah? Kayaknya memang ada satu paket dan gratis benang. Dia tuh ada instruksinya, pasti ada. Kemarin kayaknya kalau nggak salah aku lihat di sini deh. Pokoknya gimana? Lupa. Oh, ada ini keretaannya. Sambil listrik ya guys. Oh, baru sampai nyala. Durasi benangnya berapa? Natural. It's so easy, man. Easy, man. Easy, man. Wow, it's very big. Emang ini nggak gedean? Aku nggak bisa ngejualin. Tapi boleh dapat gede sih ini. So fair. Ini tuh mahal, 20-an gitu. Sedangkan kalau kita beli yang biasa itu